Selama saya masuk di Tugu Mulyo, saya nanam laos paling banyak sekali di situ. Silakan Ibu kalau mau ambil. Nah, ini sebagai laos untuk pencegah batuk, pengobatan batuk juga. Ini sebagai misalnya tanaman laos. Ini ngambil 2 atau 3 batang, diginikan, tali dengan plastik, kemudian di panclas, pucuknya ditelungkan sini, sorenya hari antara jam 4, kemudian dikasih kira-kira kalau hujan tidak masuk ke dalam, kasih botol aqua masuk sini, tutup yang rapat, nanti pagi hari tinggal ngambil airnya langsung diminum, baca bismillahirrahmanirrahim.